Үс икки уулуссаҕа аат биэрэма билигин иликтэр кимиэхэ Николай Васильевич Егоровка уонна Дмитрий Спиридонович Спиридоновка. Оттон бу бүгүҥҥү кэлэн турар уулуссабыт биһиги хаамай ытыктыыр аҕа табаарыспыт, аҕабыт, убайбыт уонна сорохтор үгүстэр мустан турааччылар бииргэ үлэлээбит киһилэрэ. Филипп Иванович Корякин 90 сааһын бу хас өйүүн иккис чыыһыла туолуохтаах. Ол чиэһигэр бу уулуссаны Филипп Иванович Корякин аатынан ааттаан бүгүн ол аатын доскатын уулуссатыгар саайаары уонна кини туһунан манна табаарыстарыттан ахтыы хомуйан кинини үйэтитиини бэлиэтээри кэлэн турабыт. Кини бииргэ үөскээбит табаарыһа, бииргэ үлэлээбит табаарыһа Родион Николаевич Ильин кыратык Филипп Иванович Корякин туһунан ахтыытын истэ түһүө. Тутар быһыылаах. Филипп Иванович Корякин Оройуон Республикаҕа киэҥник биллибит Кырдьаҕас көлүөнэ дьоннор ону бары үчүгэйдик өйдүүбүт. Кини туһунан былырыын баччаҕа мин Оройуоннаах хаһыакка уонна Кыымҥа дьоһуннаах салайааччы аата умнуллуо умнуллубат диэн ыстатыйаны бэчээттэппитим. Онуттан бары аахпыт буолуохтааххыт. Кини бэйэтэ суруйан хаалларбыт докумуоннарыттан көрдөххө, Филипп Иванович 1904 сыллаахха алтынньы иккис күнүгэр Первый Боотур нэһилиэгэр үөрэ уох тыа дьарыгы бааһынын кэргэнигэр төрөөбүт эбит. Аҕата Иван Григорьевич, ийэтэ Анна Александра Васильевна диэн дьоннор аҕыйах сүөһүнү ииттэннэр уонна ойууттан күөлтэн бултанан ииттэн олорбут эбиттэр. Филипп 15 саастааҕар Боотуу сэттэ кылаастаах оскуолатыгар киирэн үөрэммит. Алта кылааһы бүтэрбит. Ол оскуола сылдьар сылларыттан нэһилиэк общественнай олоҕор активнай кыттыыны ылбыт эбит. Ити курдук сири дууһа быһыытынан үллэриигэ учуотчук таабыт продуктанан харчынан нэһилиэнньэ түһэриллибит нолуоктары хомуйууга үлэлэспит уонна үөрээх дьоннору үөрэхтээһиҥҥэ кыттыбыт. Потребительская кооперация нэһилиэнньэ кооперация нэһилиэнньэ тардыыга актыыбынайдык үлэлээбит эбит. Оскуола сылдьан, өссө үөрэнэ сылдьан, саҥа тэриллибит Боотулутааҕы сельпо бырабылыанньатын силиһинэн талыллан үлэлии сылдьыбыт. Алта кылааһы бүтэрэн баран, 21 саастааҕар ити сельпоҕа ыстаарсай учуотчук быһыытынан бастакы үлэтин саҕалаабыт. Онно икки сыл үлэлээбитин кэннэ Үөдүгэй улууһугар исполком председателинэ өрө таһаарыллан үлэлэппиттэр. Түөрт сыл үлэлээбитин кэннэ 1930 сыллаахха оройуоннар тэриллиилэрин сибээстээн салалта саҥа структурата олохтоммутунан ити үлэтиттэн Филипп Иванович босхоломмут эбит. 1930 уонна 34 сылларга Филипп Иванович Ньурба уонна Бүлүү оройуоннарын ситэрилээх комитеттарыгар үп оройуоннааҕы отделыгар ыстаарса булгаатынан үлэлии сылдьыбыт. Суот-учуот үлэтигэр улахан дьоҕурдаан көрдөрөн алта сыл устата Бүлүү оройуонунааҕы советыгар былаанныыр комиссия председателинэн үлэлээбит эбит. Так, Филипп Корякин 35 саастааҕыттан саастааҕар билии-көрүү өттүнэн сиппит, саалар үлэҕэ дьоҕурдааҕын билэннэр улахан сайдар кэскиллээх республика биир саамай бөдөҥ промышленнай оройуонугар Уус Майаҕа Роспокком председателинэн үлэтэргэ өрө таһаарбыттар. Онно түөрт аҥаар сыл Аҕа дойду сэриитин ыар сылларыгар аймалаахтык үлэлээбит, бары күүһү пура наадатыгар туһаныыга, оройуон үлэһиттэрин түмүүгэ уонна кыһыл көмүс промышленноһын сайыннарыы бастакы акылаатын уурсууга актыыбынайдык үлэлээбит эбит. Кэлин 1904 сыллаах республика госпланын бирсээдинэн солбуйааччыннан үлэлээбитэ. Онно тыа хаһаайыстыбатын, үөрэхтээһин, доруобуйа харыстабылын салааларын былааннааһынынан дьарыктаммыт эбит. Ити үлэлии сырыттаҕына партия обкома, Саха СССР Филипп Ивановы бэйэтин төрөөбүт оройуонугар Олеспокон председателинэн үлэлэтэ ыыппыттара. 1904 алталлаах этэ. Ону оройуон үлэһиттэрэ улаханнык астынан көрсүбүттэрэ. Оройуонугар кэлэн Филипп Иванович улахан өрө көтөҕүллүүлээхтик, инициативалаахтык сэрии сылларыгар айгыраабыт оройуон норуотун хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ, инникитин сайыннарыыга дириҥ толкуйдаахтык, киэҥ далааһыннаахтык үлэтин саҕалаабыт. Оччотооҕу холкуостары, ол бириэмэ 60 холкуос оройуоҥҥа баар эбит, тэрилтэ хаһаайыстыба өттүнэн бөҕөргөтүүгэ наһаа бытархай холкуостары бөдөҥсүтүүгэ машино-тракторы станцияны ремонтнай станция кубулутан тэрийиигэ тиэхиньикэни холкуостарга атыылааһыҥҥа уонна механизация кадрдары холкуостарга төннөрүүгэ ходуһа бурдук сирдэрин кэҥэтэн оҥорууга улахан үлэлэр ити бириэмэ ыытыллыбыттара. Оройуон киинигэр тыа нэһилиэктэригэр тутуу үлэтэ былааннаахтык уонна киэҥ далааһыннаахтык ыытыллыыта саҕаламмыта. Ол тутуулары былааҥҥа киллэриигэ, үбүлээһинин, үбүлээһинин көрдөрүүгэ Филипп Иванович тус бэйэтэ дьаныардаахтык туруорсуута, ылыннарыылаах кэпсэлэ, кэпсэтиитэ улахан оруолу ылар эбит этэ. Онуоха Филипп Иванович Саха СССР Верховнай Советын депутатынан 1947, 1955 сылларга быыбарданан сылдьыбыта уонна Саха Верховнай Советын былаанныы бюджетнай комиссиянын председателинэн ити сылларга үлэлээбитэ. Ол улахан көмөнү кини ити капитальнай тутууну ыытыыга, үбүлээһиҥҥэ улахан сабыдыалы оҥорбутун бары астынар этибит. Республикам председателинэн 1946 тылтан 61 сылларга 15 сыл устата онтон салгыы Арайпылаан председателинэн 61 65 6 сылларга Далырга Тамалакааҥҥа балыыһалар дьиэлэрэ тутуллан үлэҕэ киллэриллибиттэрэ. Ити тутуулар ханнык даҕаны механизация эҥин оройуоҥҥа суох эрдэҕинэ, вот, ханнык даҕаны промышленнай тутуу материаллара суох эрдэҕинэ, оччотооҕу холкуостар күүстэринэн түһүк быһыытынан холкуостартан тутуу үлэһиттэрин хомуйтаан, вот, холкуостар атынан оҕуһунан маһы бэлэмнээн ити ааттаммыт тутуулары барыларын туппуттара. Ити тутуулар тутуу объекка билиҥҥэ диэри сулууспалыы тураллар. Филипп Иванович Калякиҥҥа өлбөт-сүппэт пааматник курдук билигин көстөллөр. Филипп Иванович Калякин 55 сылтан 61 сылга дылы Роспокком председателинэн эмиэ иккиһин быыбарданан үлэлээбитэ. Филипп Калякин ити үтүө тускуллаах үлэтэ Пырыстаннан үрдүктүк сыаналаммыта, Саха сир Верховнай Советын үс бочуотунай грамотатынан уонна икки бочуотунай орденнарынан элбэх медалларынан наҕарааламмыта. Республиканскай суолталаах персонал пенсионера аан бастаан оройуонтан кини тахсыбыта. Оройуон бастакы бочуоттаах гражданин буолбута. Бүгүн кини үтүө аатын үйэтитэргэ улуус уонна бөһүөлэк баһылыктарын быһаарыыларынан саҥа уулусса кини аатынан олохтонон биһиги үлэ кырдьаҕас ветераннара Филипп Ивановна кытта бииргэ үлэлээбит табаарыстара айахпыт да хаалла, улаханнык махталбытын биллэрэбит. Улууспут дьоһуннаах салайааччыта Филипп Иванович Кэрякин үтүө аата суон сураҕа үйэлэргэ өлбөөдүйбэтин. Филипп Иванович Кэрякин оҕолоругар, сиэннэригэр үтүө доруобуйаны ситиилээх үлэни, үөрэҕи, дьоллоох олоҕу баҕарбын көҥүллэр. Бөһүөлэк дьаһалтатын баһылыга Михаил Яковлевич Николаевка биэрэр. Бу кэнники сылларга биһи бөһүөлэкпит наһаа кэҥээн эрэр. Эбилигин тохсунньу ыйдаах туругунан 10 тыһыынчаттан таҕыста нэһилиэнньэбит. Икки нэһилиэгинэн Үөдүгэй уонна бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэрин нэһилиэнньэтэ. Онон бу кэнники сылларга дэриэбинэ бу Бу Билиилээх учаастагар Хоптолоох, Күүлэ учаастактарыгар элбэх тутуу баран эрэр чааһынай дьиэ тутуута билиҥҥи правительство билиҥҥи кэм ирдэбилигэр олоҕуран саҥа чааһынай дьиэ тутуутугар көмө оҥороллорунан дьон туһананнар элбэх тутууну ыытан эрэллэр. Онон бу аҕыйах сыллааҕыта бурдук ыһар бааһынабытыгар Билиилээххэ баччалаах элбэх дьиэ тутуллан билигин уже түөрт уулусса уулуссата түөрт тутуллан тутулла тураллар. Олортон биирин Николай Якутскай аатын биэрбиппит. Так бу билигин биһи бары убаастыыр кырдьаҕас халайааччыбытыгар Филипп Иванович Кэрээкин аатын бу иккис нүөмэрдээх уулуссаҕа иҥэрэр туһунан дьаһал таһаараммыт бу билигин оҕолоругар бу дьаһалбытын туттарабыт уонна бу уулусса маҥнайгы дьиэтигэр ол ааты саайарбытын көҥүллээн. Филипп Иванович Кэрякин сэттэ оҕолооҕуттан билигин алта оҕо баар, онтон улахан уола Анатолий Филиппович Баһаалыста бараҥҥын дьэ аҕаҥ аатын ити дьиэҕэ үйэҕэ иҥиннэрэн кэбис. Хөптө. Уонна бу улахан уола ити итирдик тылларынан алҕаан туран бу уулуссаны аһатар уонна ол маҥнайгы аата суруллубут дьиэтэрдэр баран аһатыахтаах саха сиэринэн. Күндү табаарыстар, баһаалыста, биһиги үөрүүбүтүн үллэстэн уонна биһиги өттүбүтүттэн эһиэхэ ветераннарга махтал тылбытын иҥэринэн, баһаалыста, айах тутан Тохсунньуга армияттан кэлбит. Онтон туохтан кулун тутааттан үлэһит буолбутум Буруйаҥҥа. Онно Илья Иванович Россовет председателин онно оторо кэлбитэ. Онтон ыла мин дьэ үчүгэйдик билэбин. Аан бастаан үлэһит буоларбар туохха дьону кытта кэпсэтэрбэр холкуоска таххан коммунизмын, ол армияттан коммунизм. Туохха тугу үлэлиирбэр дьэ биирдэ үчүгэйдик миин үөрэтэн турар. Коммунист быһыытынан дьэ ол туохтан болмуочунайынан таһааралларыгар күн аҥаарын быһа ол бу дьэ уруйа халайааччылар инструктаж биэрдилэр. Сурун да сурун буоллан ый аҥаара буоламан эргиллэн киирбитим кэнниттэн оҕонньор ыҥыран ылла. Оччо эдэр мин олох оҕочоос буоллам. Ыҥыран ылан баран били туох баар хадаанньы биэрбиттэрин дьэ туох баарын барытын ымпыктаан-чымпыктаан хайдах кими да кэпсэппиппин, тугу гыммыппын дьэ күн аҥаарын быһа үчүгэйдик дьэ миигин дьэ олорто. Дьэ ол да кытаанах оскуола дии. Ээ аан бастаан дьонтон дьэ ол дьэ хайдах туохтуурбар уонна сүбэлиир. Онно ыыспыккын ону бу дыгыныллаахтааҥҥын диэн үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн ол туохха дьэ үлэһит гына иитиигэ аан бастаан улахан тугу оскуолабын дьэ кини биэрбитэ. Онтон ыла ол туохтан аны түөрдэһэ тыллаахха Саха АССР Верховнай Советын быыбара буоларыгар мин туохха Өргүөккэ Муоҕан диэн холкуоска онно боломуочунайынан таһаардылар. Быыбар бэлэмнээһинигэр онно дьэ тэрээһинигэр онно. Олох быысыкааммаах холкуос туга да оһох туруорбат иэлэрдээх эстэн-быстан сэрии кэнниттэн улай эдэйбит хаһаайыстыбаҕа таххан дьонноҕу Филипп Иванович хонон дьону кытта кэпсэтэн туохтаан киирэн баран ол миин арааһа ол туом киһи кыйда диэбитэ буолуо. Онтон сотору 48 сыллаахха партия райкомугар үлэҕэ ылбыттара. Онон ол бастакы үлэҕэ таххарбар суолу аспыт киһиннэн мин Филипп Иванова аахсабын уонна онно улаханнык махтанабын. Ол да иһин бу Филипп Ивановиһы улаханнык сыаналыыр уонна ытыктыыр киһим. Туох даҕаны бу кини ааты үйэтитэригэр Бүгүн биһиги улууска улахан үтүөлээх төрөөбүт оройуоннарын экономикатын, культуратын сайыннарыыга туох баар күүстэрин, өйдөрүн-санааларын ууран үлэлээбит ытык-мааны дьоннорбут сырдык ааттарын үйэтитэр үөрүүлээх миитиҥҥэ муһуннубут. Биһиги улууспут үгүс үтүө традициялардаах, баай историялардаах улууһунан буолар. Ол курдук бэйэтин бастыҥ уолаттарын, кыргыттарын ааттарын утумнаахтык уонна сиэрдээхтик үйэтитиигэ улуус дьаһалтата үлэни ыытар. Холобур, революционердар Исидор Барахов, Муся Потапова, партизан Гаврил Салашин, үлэ геройдара Степан Васильев, Афанасий Савинов, суруйааччы Золотарев Николай Дьокуускай, улахан хаһаайыстыбаннай үлэһит Степан Платонов уонна аттара ааттарын Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин уулуссаларыгар иҥэриллибиттэрэ. Онтон бүгүн төрөөбүт оройуонугар оройуон сэбиэтин председателинэн уһун кэмҥэ таһаарыылаахтык үлэлээбит улуус бочуоттаах гражданина Филипп Иванович Кэрээкин аатын нэһилиэк саҥа уулуссатыгар иҥэриигэ аналлаах бу биһиги бүгүн кэлэн турабыт. Онон сибээстээн улуус дьаһалтатын аатыттан манна кэлбит ветераннары Филипп Иванович оҕолорун, сиэннэрин итиитик, истинник эҕэрдэлэрбин көҥүллээн. Бүгүн итини таһынан бүгүн Саха сирин учууталларын учууталлара Николай Васильевич Егоров, республика үтүөлээх учуутала Дмитрий Спиридонович Спиридонов ааттарын эмиэ иҥэриигэ бүгүн кыттыыны ылыахпыт. Итинэн таһынан манна бу оройуон киинин нэһилиэгин дьаһалтата оройуон үтүөлээх дьоннорун итэппитим курдук ааттарын үйэтиигэ элбэх үлэни ыытар. Онно бу холур биит биһиэхэ Дьокуускайтан телеграмма кэллэ. Ити событиены сибээстээн Верхнеулюс Якутской Тумусову Платону Терентьевичу, главе администрации улуса. Николаеву Михаилу Яковлевичу, главе администрации улусного центра, позвольте выразить вам искреннюю признательность за почитание памяти моего отца Корякина Филиппа Ивановича, много сделавшего для развития родного края. Желаю вам, жителям родного улуса, благополучия, здоровья. К сожалению, могу присутствовать. Уважение Виктор Машинцев. Ити курдук, инникитин даҕаны биһиги улууспут үтүө-мааны дьоннорун ааттарын үйэтитиигэ улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата инникитин даҕаны үлэни ыыта туруоҕа. Итинэн сибээстээн бүгүҥҥү бу үөрүүлээх түгэн кыттааччылары эһиэхэ барыгытыгар өссө төгүл истиҥ итии эҕэрдэни тиэрдэппин көҥүллээн. Филипп Иванович манна Райисполком председателинэн олорон культура культура отделыгар, культура үлэһиттэригэр улахан болҕомтотун уурар этэ. Ол курдук көрбүккү курдук ити биэһэн биир сыллаахха кулууп тутуллан киирбитэ. 59 сыллаахха биһиги оройуон культуратын саамай үрдүк чыпчаала Күн тааһа диэн ораториябыт таххыбыта, республикаҕа аатырбыта. Уонна ол да иһин буолуо, ити биир кыыһа ол аҕатын традицияларын тутуһан биһиги управлениебытыгар культура отделар үлэлии сылдьар. Итини таһынан кини кэлин социальнай отделга үлэлээбитэ. Ол управление культура отделыгар Герасим Павлович Ити кэмҥэ кинини кытта бииргэ үлэлээбит буолуохтаах культура отделын сэбиэдиссэйин быһыытынан, онон Герасим Павловичтан билигин кыратык тыл күүтэбит. Мин Илий Ивановы түөртэн сэттэ сыллаахтан, 1947 сыллаахтан билэбин. Итиннэ кини райисполком бэрэссэдээтэлэ этэ. Мин буоллаҕына армияттан кэлэн баран собуоска үлэһит буолбутум. Онтон ыла элбэх сыллар усталарыгар бииргэ, биир кэлэктиипкэ, биир тэрилтэҕэ пенсия таххыар дылы үлэлээбиппит. 60 сыллардаахха ити культура отделыгар үлэлиирбэр, онтон разведсекретарь секретаря буоларбар Петр Иванович быһаччы салалтатынан үлэлээбитим. Петр Иванович ити Ньукулай Костюмович эппитин курдук эдэр кадрдарга туох да сүрдээх болҕомтолоохтук сыһыаннаһар, туох да сүрдээх үчүгэйдик иитэн таһаарар киһи этэ. Ити кини эппитин курдук командировкаттан киирдэххинэ дэлби барытын истэн баран онно туох сыыһалааххын барытын сиргэ-харахха ыспакка ол сыыһаҕын бэйэҥ көннөрүнэрин курдук үчүгэй дьоһуннаах баҕайытык оннук олох оҥорон биэрэр идэлээх этэ. Онон Петр Иванович мин учууталым буолар уонна миигин эрэ буолбакка, бу оройуоҥҥа элбэх каадырдары, эдэр каадырдары иитэн таһаарбыт, бэйэтин баай уопутугар онно иитэлээбит киһиннэн, салайааччыннан ааҕабын. Петр Иванович ити мин үлэлиир культура үлэлиир сылларбар туох да сүрдээх улахан болҕомтотун культура сайдыытыгар уурар этэ. Ити бириэмэҕэ элбэх культура тэрилтэлэрэ, кулууптар, тыатааҕы кулууптар, тыатааҕы библиотекалар тэриллибиттэрэ уонна холкуостары кытта кэпсэтэн саҥа дьиэлэр тутуллууларыгар сүрдээҕин элбэхтик үлэлээбитэ. Петр Иванович бу бэйэтин билиитин-көрүүтүн туох баар бары олоҕун үгүс өттүн буруйун экономика да өттүгэр, культура да өттүгэр уонна тыатын хаһаайыстыбата бөҕөргүүрүгэр туох баар сырытын биэрбит буруйун бөдөҥ салайааччыта буолар. Онон бу бөдөҥ салайааччы аата үйэтитиллэрэ туох сүрдээх наадалаах. Инники өттүгэр биһи ыччаттарбыт, инники көлүөнэлэрбит бу маннык киһи төрөөн-үөскээн, бу биһиги оройуоммут сайдыытыгар, үүнүүтүгэр, сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит киһи баар эбит диэн өйдүү-саныы сылдьалларыгар улахан бэлиэннэн буолар. Онон биһиги бу сэрии үлэ бэтэрээннэрэ кини кытта бииргэ үлэлээбит уонна кини салалтатыгар сылдьыбыт кырдьаҕас дьоннор Бу маны сөргүппүт уонна олоххо киллэрбит Бургун киинин администрация салалтатыгар Михаил Яковлевичка, Николай Петровичка улаханнык махтанабыт уонна инники өттүгэр бу оҕолоро, сиэннэрэ доруобай, үчүгэй буолалларыгар онно баҕарабыт. Мин Илия Ивановиһы кытта аҕыйах сылга алтыһан кини көмөтүнэн уонна хайдаан гынаҥа дьэ үлэлээ диэн эппитэ. Бу үлэлии булбутугар Петр Иванович сүрдээх дьоһуннаах киһитэ, олус дисциплинэлээҕэ, бэрээдэктээҕэ. Олох ити кини кэллэк үлэлээбит Россия бары үлэһиттэригэр, оройуон үлэһиттэрэ барыларыгар биллэр этэ. Олох аҕабыт курдук, убайбыт курдук уонна дьоһуннаах халайааччыбыт курдук санаан үлэлээбиппит. Кини норуот оройуоҥҥа норуот үөрэҕириитин сайдыытыгар туох ханнык иннинэ кадрдары сүүмэрдээһин улахан болҕомтотун уурар этэ. Онон бу үөрэх халаатын кытта олох ыкса сибээстээх үлэлээбитэ. Саҥа үөрэх сылларыгар оскуолалары кадрдарынан хааччыйыыга комплектование оҥоһуутугар сүрдээҕин көмөлөһөр этэ. Оройуонуга оҥорон киллэрбит оскуолалары кадрдарынан хааччыйыы комплектование былаанын хайаан даҕаны исполкомҥа көрдөрөн, личный бэйэтэ көрөн-истэн, сүбэлээн биэрэр этэ. Ол кэнниттэн Минпроска тиийэн бу былааммытын бигэргэттэрэр, ону көмүскүүр этибит. Филипп үлэлиир бириэмэтигэр бу биһиги оройуоммутугар бэрт элбэх оскуолага барытыгар да диэххэ сөп, дьоһуннаах уонна бэйэлэрин бириэмэлэригэр, бэйэлэрин кыахтарынан үлэлэригэр сүрдээх билиннээхтик үлэлээбит оскуола салайааччылара бааллар этэ. Олор хойукка дылы үлэлээбиттэрэ, билигин сорохтор пенсияҕа олороллор уонна билигин даҕаны норуот үөрэҕириитигэр олорор нэһилиэктэринэн, оройуонунан, уопсайынан Кэнники көлүөнэ учууталларга даҕаны, оскуола салайааччылар даҕаны улаханнык көмөлөһөллөр уонна оройуоҥҥа убаастанар дьоннор. Дьэ биирдэ оскуолаларынан бу учууталлар баһылааччылар хайдах үлэлииллэрин улахан болҕомтотун уурбута оскуолалар оччотооҕу сэрии кэннинээҕи кэмҥэ оччотооҕу кыаҕынан оскуола учебнай баазатын барытын оройуонун үөрэх халаатын кытта ыкса сибээстээх үлэлээбитэ. Филипп Иванович бэйэтэ сэттэ оҕолоох, онтон итиннэ биир сиэн Хабырыыл киирэн турар. Оттон иккис кыыһа буоллаҕына Лидия Филипповна Намҥа участковай балыыһа бырааһа, алта оҕолоох, онтон икки оҕото улахан ыаллар, биир улахан сиэнэтэ киирэн турар Катерина Петровна. Биир уола, биир сиэнэ туохха Филипп Петрович буоллаҕына Бүлүүгэ Кыһыл сиргэ үлэлии сылдьар уонна түөрт оҕото кыралар. Онтон уола оччой кыыһа Наталья Филипповна ити көрөргө курдук турар икки оҕолоох, биир оҕото ити уста сылдьар, биир оҕото ол турар. Кэргэнэ Михаил Юрий, Юрий Федорович ол турар аттыгар авиатиэхиньик аэропортка. Улахан уола орто уол буоллаҕына Анатолий Филиппович ити турар түөрт оҕолоох. Оччугуй уол Филипп Филиппович Корякин ол турар үс оҕолоох, биир кыыстаах, икки уоллаах быһыылаах. Онон дьэ бу аҕаларын аатын иҥэриллибитигэр билигин оҕолортон улахан оҕолоруттан хайларыттан Альбина Альбина Филипповнаҕа аҕыйах тылы биэриэххэ. Күндү ветераннар уонна аҕабытын кытта бииргэ үлэлээбит дьоннор бу кини үтүө аатын үйэтитэргэ Билиилээххэ уулусса анаабыккытыгар биһиги дьиэ кэргэнтэн улахан баһыыбата тутуҥ. Биһиги аҕабыт сырдык сэмэй быһыытын уонна үлэҕэ дьулуурун батыһаммыт биһи бары кини курдук сэмэй үлэни таптыыр уонна сиэннэригэр да оннук тиэрдиэхпит диэн эрэннэрэбит уонна эһиэхэ барытыгар үлэ сэрии ветераннарыгар үрдүк үчүгэй доруобуйаны уонна олоххутугар дьолу баҕаран туран өссө төгүл бу кини аатынан иҥэриллибит уулуссаны уонна кини аатын үйэтитэргэ Родион Ивановичка биһи Кини үтүөкэннээх били суруйбут хаһыакка таһаарбыт тугун үөрүүнэн аахпыппыт. Онон өссө төгүл махтанарбытын көҥүллээҥ. Биһиги хаамай ытыктыыр, ытыктыыр диэн убаастыыр диэнтэн атын, ытыктыыр диэн саха тыла, ытык диэн улаханнык ахтыллар улаханнык Сананар киһи аата, ытыктыыр киһибит Пилип Иванович Корякин аата иҥэриллибитин иҥэриллибит вечерин манан күнүн бүтэрэрбитигэр бырааһынньыгын бүтэрэрбитигэр көҥүллэ. Күнүм бүтэрэбин диэбитиҥ Күнүм бүтэрэбин диэбитиҥ Ровно манна хубуурдук бардаххытында билигин ити карьер буолбут сиргэ дьиэ турда. Бытыгап Баһылай дьиэтэ. Онно Николай Васильевич онно үөскээбит дьиэтэ. Онон ровно бу суол кини тиэргэнинэн төрөөбүт тиэргэнинэн ааһар. Ол иһин оннук диэн сүбэлэһэммит Николай Васильевич аатын иҥэрэргэ диэбиппит. Ону ким даҕаны күнүүлэспэт оҕонньоро буолуохтаах. Онон чэ бу Николай Васильевич аатын бу дьиэҕэ хаайарбын көҥүллүүр. ааттара бэйэбит дьоннорбутунан ааттанна. Билигин Күүлэҕэ баар биир уулусса үчүгэй. Ону ити көннөрү сүбэли быһыытынан Чирээби аатын биэриэххэ дэспиппит. Уонна Хоптолооххо биир үчүгэй уулусса баар. Ону эмиэ токкуйдуохпутун наада. Туох диэн, былырыын эргэ уулуссалары уларытыахха диэбиттэрин биһиги сүбэлэһэммит Хаҥа уулусса элбэх, онон бакка хаҥаларга биэртэриэххэ дьоннорбут ааттарын диэн, ол эргэ хайа былаас кэлэн ханнык диэн уларытыахта, бээлэр уларытыахтар. Онон ревизиялээбэт инибит диэн. Бакка билигин кирдик кэҥии турар дэриэбинэбит, онон хаҥа уулуссаларбыт элбэх аата. Артан көрдө. Ол ол арканай ан керемен Куоханалар эти. Кумах хотуохтары Ол уулусса бөттөр дьиэлэрдээх, бутта ойургут эмиэ хаалар. Онтон буоттуор бу дэгдили электростанциялар бу Бэтэрээнтэн бэтэрээммит, бөһүөлэк бэтэрээннэрин бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Спиридонович Спиридонов Саха АССР Республикатын оттон туох үөрэҕириитин үтүөлээх учуутала, Бочуот знага орден кавалера, РСФСР кытта холбуу үтүөлээх учуутала Дмитрий Спиридонович Спиридонов аата иҥэриллибит уулуссатыгар кэлэн турабыт. Дмитрий Спиридонович туһунан кини үйэтигэр первая школа дириэктэринэн үлэлээбитэ киһи билэринэн бу онно киниэхэ үөрэммит билигин бу эдэр көлүөнэ үксэ кини оскуолатыгар үөрэммит дьоннор кэлэн тураҕыт. Оттон атын өттө бу бэтэрээннэр буолла бары бииргэ үлэлээбит дьоннор кэлэн тураҕыт. Дмитрий Спирденович туһунан Рено методическай хантарыттан Иван Данилович кэлэн турар. Кыратык кини кэпси түһээри. Бүгүн бу учуутал күнэ буолаары турдаҕына оройуон уонна республика икки биллиилээх учууталларын аатынан уулусса ааттаммыта ханыахха сүрдээх үчүгэй. Итини таһынан бу кэлэр сылга оройуоммут 60 сыла уонна Улуу Кыайыы 50 сылын туолуутугар бу бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьоннор Филипп Иван Иванович, Николай Васильевич уонна Дмитрий Спиридонович аатынан уулуссалар ааттаммыттара өссө төгүл үчүгэй. Дмитрий Спиридоновичтан бу оройуоҥҥа биһи улууспутугар республикаҕа билэр киһи үрдээх элбэх уонна кинини бу сотору ыла туолуо өлөр ыарахан ыарыыттан өлөр өлүү былдьаабыта. Ол тухары кини үөрэппит оҕолоро, кини үөрэппит оҕолоро, үөрэппит оҕолоро, олор оҕолоро бу республикаҕа билигин уонна инникитин үлэлии-хамныы сылдьыахтара. Дмитрий Спиридонович Уонна ити билигин эмиэ ааттаммыт Николай Васильевич иккиэн Россия уонна Саха Республикатын түөллээх учууталлара иккиэн сэрии уотун ортотунан ааспыт бу советскай былаастарын тиһик күннэригэр көмүскэспит дьоннор буолаллар. Дмитрий Спиридонович бу ханна да халбарыйбакка Үөһээ Бүлүү саамай улахан оскуолатын, кырдьаҕас оскуолатын Сидор Барахов аатынан бастакы нүмердээх оскуоланы өр сылларга халайбыта. Ол халайбыт кэмнэригэр оскуола республикаҕа биир биллэр үлэлээх-хамнастаах оскуола буолбута уонна билигин даҕаны оҕото элбэҕинэн, учууталлара элбэхтэринэн уонна кыаҕынан бу оройуоҥҥа иһин биир хаамай улахан оскуоланан буолар. Дмитрий Спиридонович итини таһынан бэйэтэ тоҕус оҕону улаатыннаран бары норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлии-хамныы сылдьаллар уонна бары дьоҥҥо сирдэрбэт үлэһиттэр диэн дьон сыаналыыллар. Итини таһынан кини элбэх сиэннэрэ бу кини аатын инникитин да ааттатыахтара. Онон бу кини элбэхтик дьаарбайбыт бу билиилээҕэр уонна бу иһиргэ сүрдээҕин астынан сынньанар, кэлэр-барар сир этэ, сүөһүлэрин даҕаны хомуйтаан бэйэтэ сынньана даҕаны. Онно бу кини аатынан уулусса ааттаммыта миэстэтэ үчүгэйэ, иҥинэ биһи санаабытыгар үрдээх үчүгэй. Уонна бу Дмитрий Спиридонович, Николай Васильевич уонна Филипп Иванович ааттара инники да көлүөнэлэргэ элбэхтик дьонтон иһиллэн уонна ахтыллан уулуссалара кинилэр аатынан уулуссалар ааттара хаалан кэнэҕэски көлүөнэ ахтыһаныы дьэ диэн улаханнык эрэнэбит. Кенья Ларионовна билигин бэйэтин аҕыйах санаатын этээри гынар. Биһиги бу Билиилээх диэн сиргэ кэлэн турабыт. Бу дьоһуннаах сир. Урут биһиги оҕо сылдьан элбэхтик сылдьыбыт сирбит. Тула өттө барыта хатыҥ мас тыалардаах, кытыла барыта дьэдьэн бөҕө үүнэр, моонньоҕон бөҕө үүнэр. Оччотооҕу били кэмҥэ биһиги дэриэбинэбит олохтоохтор манна эппиттэрин курдук үөрэ-көтө кэлэн сынньанан ааһар сирдэрэ этэ. Манна өссө урут партизан диэн ааттаах колхоз баар этэ. Бу сир барыта оччолорго мин өйдүүрбүнэн хортуоска үүннэрэр. Сир этэ туох да киэҥ сиргэ үүннэрэн элбэх үүнүүнү ылаллар этэ. Сэрии иннигэр Лифу Уйбаан диэн Кытай саха кэргэннээх киһи ол үлэннэн дьарыктаммыта. Ол уола билигин Сергей Иванович Лифу диэн Нам улууһугар үлэлиир ведоскуола учууталлаабыта, республика биллэр спортсмен, хас да оҕолордоох киһи. Кэлин бу сиргэ олохтоох сопхуос, колхуос, кэлин сопхуос бурдук ыһар бааһыната буолта, онон үрдээх өҥ үүнүүлээх аһы-үөлү тэниппит, сүөһүнү ииппит, үөскэппит быйаҥнаах сир. Аата даҕаны үрдээх ис киирбэх ааттаах, билиилээх диэн. Ото былыргы үгэһинэн улаханнык ааттаабат курдук ааттаах сиргэ. Бу көрөгү курдук туох да дьоһуннаах улахан бөһүөлэги үүнэн таҕыста аҕыйах сыл иһигэр. Ханна баҕарар куорат дэриэбинэ куруук үүнэ кэҥии турар. Биһи дэриэбинэ бу илин өттүгэр саҥа бөһүөлэк үүнэн таҕыста. Ол бөһүөлэккэ бары даҕаны билэр дьоммут дьиэ туттан бэйэлэрэ сорох ыаллар оҕолоро ыччаттара дьиэ туттан олох биир даҕаны эргэ дьиэ суох көһөрөн илэн аҕалбыт. Бука барыта хаҥа дьиэ этээстээх диэн араас көрүҥнээх туох да дьоһуннаах үчүгэй бөһүөлэк буолар кэскиллээх сиргэ. Биһиги мин бэйэм лично бу Дмитрий Спиридонович кытта дьонтон да тахса сыл бииргэ олорон кэлбит доҕорум, оҕолорум аҕалара, иэннэрим эһэлэрэ сырдык аата бу бөһүөлэккэ биир уулуссаҕа анаммытыттан кини аата үйэтитиллибититтэн сүрдээҕин үөрэбит уонна улаханнык астынабыт. Бу уулуссаҕа олорор ыаллар биһиги аҕабыт аатын ааттаан сорохторо да кинини билэр ыаллар оҕолоро да билэр буолуохтаахтар, үөрэммиттэр да бааллар, кэнэҕэски даҕаны кэлэр көлүөнэ иһин истиэ, көрүө дии саныыбыт. Дьоллоохтук олордуннар. Бу бөһүөлэк ыаллар бука бары. Дьоллоох ыал буоллуннар. Бу бөһүөлэккэ олорор билиҥҥи ыччаттар, кэнэҕэски төрүүр ыччаттар бу бөһүөлэк аатын курдук билии-көрүү эйгэтигэр тардыһар билиилээх ыччаттара, дьоһун-мааны дьон буолан улааттыннар диэммит биһиги сүрэхпититтэн баҕарабыт. Итиэннэ хаһан баҕарар бу бөһүөлэккэ кэлэр-барар буолуохпут. Урут да оҕо да сылдьан билэрбит. Мин бэйэм кырдьаҕас киһи быһыытынан оҕолорум да сиэннэрим даҕаны кэлэ-бара туруохтара. Биһиги бу аҕабыт аатынан ааттаммыт уулуссаҕа хаас оҕолор ааттарыттан мас олордуохпут диэн саныыбыт. Тоҕоостоох миэстэтин буламмыт, ону көрүөхпүт, харайыахпыт. Итигэннэ бу өҥ буордаах сир. Манна сүрдээх өлгөм үүнүү ылар гына олохтоох дьоннор хортуоска да олордуохтара, сибэкки эгэлгэтин үүннэриэхтэрэ. Онон мин бэйэм баҕам бу мустубут оҕолорум, сиэннэрим ааттарыттан силигилии турдун бу барахсан сир. Ити ааты даҕаны буоларын курдук куруук биллэ-көстө турдун, дьоһуннаах ыаллардаах, дьоһуннаах ыччаттардаах сир буоллун диэммин эмиэ ис сүрэхпиттэн кырдьаҕас киһи быһыытынан алгыыбын. Манна сиэннэрим уһуннулар, кэлин билин өйдүүллэрэ кыра буолуо. Оттон бу эһэтэ көрбөтөх иэнэ эмиэ баар. Кыра киһи онон кини аата ааттаннын, оҕолорунан, сиэннэринэн чиэрэстээн уонна элбии турдуннар диэммин. Манна мустубут биһи аҕабыт доҕотторугар, чугас билэр дьонугар, аймахтарыгар уонна үөрэппит оҕолоругар улаханнык ис сүрэхпиттэн сүгүрүйэн туран махтанабын. Мин холбуйан үлэлии сылдьар Николай Николаевичка бөһүөлэк председателигэр биэриэххэ диэн аҕыйах тыл этэригэр. Үлэ ветераннар, сэрии ветераннара мустан уонна бу уулуссалар ааттарын иҥэрэр дьоннорбут ыкса дьонноро мустаммыт бу Билиилээх диэн алааска саҥа уулуссалары арыйан эрэбит. Алыс үчүгэй быһыы майгы буолла, тоҕо диэтэххэ бу бөһүөлэккэ барыта бэйэбит билэр дьоннорбут, бары биллиилээх дьоннорбут ааттара иҥэриллибиттэрэ алыс үчүгэй. Ол ханнык эрэ дьэ ыраах атын дойдулар дьоннорун ааттарын иҥэрбэккэ бэйэбит дьоммут иҥэрбиппитин олус үчүгэйинэн мин ааҕабын. Онон мин баҕарабын бу Дмитрий Спирденович дьонноругар, сиэннэригэр товарищ Васильев Николай Егорович Бытыака уола диэн. Вот. Дальше Филипп Иванович Корякин бары, оттон мин Корякины эмиэ улаханнык билэр, киниэхэ бириэмэтигэр элбэхтик Бу оруйан сибээһин сайдыытыгар түлүппэнизациялаабыт, радификациялаабыт оҕонньор мин турабын. Аан бастаан оруйоҥҥа 51 сыллаахтан армияттан ылан баран 34 тыл тоҕору сибээскэ үлэлээн телефонизация, радификация уонна бу атын даҕаны сибээс өҥөлөрүн элбэхтик оҥорбут киһибин тарыттан уонна үлэ ветераннарын аатыттан.